Mejuah-juah man banta kerina, sentabi kami bagi ka si kataken kami bas linkta, maka enda ban lenga banci iperpanjang linkta, maka mungkin kari, mungkin sangkari 40 menit, link enda kari otomatis tempa kari itutup, tapi labo itutup. Jadi tahla mis kari kam masuk kam mulih ku link Zoom-ta, gelah alu bage banci siterusken Zoom-ta wari sendah enda. E maka, guna mempersingkat waktu, ban link Zoom-ta pe bagi kata kami ndai hanya sekitar 40 ku 45 menit sekali link, sekali sangket nina istilah kalak Karo. E maka, sibenaken me sermon PJJ-nta lebe, enda ibabai panditanta Pendeta Perbliten Tarigan, si melayani i Runggun Rantau Prapat, ibenakenndu Pandita alu kita ertoto ras kari. Ya, bujur man banta kerina, sue ras kai si kataken sekretaris klesista, maka langsung mina sibenaken, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan Dibata si mada dahin pelayanen enda, enggo banci iatankenndu kami i bas ngikuti sermon si enggo iaturken i tengah-tengah klasis GBKP Pematang Siantar enda. Tuhun nterem denga kekelengen kami, teman-teman kami si langa bengket ku bas ingan enda, ku bas link Zoom enda. Tuhan kari si ngatanken, Tuhan si mpersadaken kami i bas ingan enda. Kentisik Bapa, ate kami ngurati kerna persikapen kami, persiapen kami i bas ngaturken dahin-dahin pelayanenndu khususna i bas sermon khotbah Minggu bage pe ras dahin pelayanan bas perpulungen jabu-jabu. Tuhan si nampati, Tuhan si ngaturken, gelah pe banci ka nambahi pengangkan pengertin kami i bas kami ngelakoken sermon enda. Bujur Bapa, terpuji kami bas Yesus, reh kami ertoto. Amin. Uga nge enda kerna bahanta, Bang, oge kendenga nge kerina rikut situasi apa, waktu Zoom-ta ndai ateku. Ogeken saja, ogeken saja bahanta ge, lo dalih ya, ogeken saja bahanta. Oke, ya. Ya, i jenda ogeken kami man banta kerna bahan PJJ-ta bas tanggal 6 seh tanggal 12 Agustus, erpalasken kitab Heber, surat Heber, bindu 10 ayat 19 seh 25, bagenda kata Dibata, alu batang belinna, sideherilah Dibata. Ayat 19, dage erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire e me kap kulana. Lit imam si mbelinta, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap. Alu pusuh peraten si bersih i bas penggejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho. Sideherilah ia, tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui. Sabap tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ayat si terakhir, ayat 25, ola kita la reh ku perpulungen bagi si ibahan piga-piga seninanta, tapi lebih asa si iah-iahenlah kita, sabap sieteh maka wari Tuhan e me wari kerehenNa reh me. Jenda me kerna pengogen bahan perikop PJJ-ta, temata e mekapken tutus dingen siah-iahen, bas kaiten kari enda uga gelah kehadiran jemaat banci meningkat i bas dahin-dahin pelayanan gerejata. Natsna erpalasken Heber 10 ayat 19 seh 25. Kata perlebe, salah sada perbeben gerejata GBKP e mekapken kerna kurangna partisipasi ngawan perpulungen i bas dahin-dahin gerejata, amin gia banci ikataken gerejata GBKP enggo cukup metua, lebih 133 tahun adina secara umur adina sihitung. Erbage-bage turah penungkunen ka nge ndia si erbahansa maka banci bage jadina. Serayan e nge ndia kurang beluh i bas ngepkep ngawan dingen ngiah-ngiahken ntah pe, ntah pengurus e ka kin deba akap ngawan e kurang mantap. Banci ka jadi pe salah ka kedungenna tim PRT si enggo ipantapken runggun. Tentu adi sungkun pe kari ngawan perpulungen e engkai maka la ia reh, enggo nge pasti tepat kal banna jawapenna si erbahansa kita pe lanai beluh pegedang ranan. Erbage-bage faktor si banci mempengaruhi si erbahansa maka keterlibatan ngawan GBKP seh i bas paksa enda i teruh angka 40% adina erpalasken penelitian Litbang i bas tahun 2018, maka 37 koma sekian persen. Si menarik, engkai nge maka adi undangan kerja, enda tah lit tenah kerja kai bage, kalak si ertenah, sekali peseh tenah undangan, sekali nge mereken undangan e, mis kalak reh, janah la ia lupa kerna ndigan mata kerja e, amin gia undangan e lampas ipeseh man bana. Tapi rutang, dalam tanda petik, akapna, adi la ia reh ku bas tenah kerja e. E maka adi siperdiateken, lit nge ngawanta i bas dahi-dahin gereja la pernah mulgap, la pernah teridah, tapi bas tenah kerja e ia ka je idah si mejingkatna. Ergan denga tenah kerja asangken tenah gereja. Kecibal enda me sada fakta si la terbantahken amin gia labo kari piga persen pe kalak si bage. Tapi tentu kecibal si bage rupa pe arus nge jadi PR gereja guna njawab persoalen enda. E maka arah oratenta bas minggu enda ateta uga maka banci keaktifen ngawanta banci meningkat, janah banci bertanggung jawab dingen rutang ia nandangi dahi-dahin i bas gerejata, GBKP enda. Sipeduaken pebagesi teks, surat Heber enda itulisken alu tujun guna mpegegehi kalak Heber si enggo bengket ku bas persadan kalak Kristen. Penulis kitab enda labo ieteh kal secara jelas ise penulisna. Adina sibandingken kari ku bas surat-surat si deban, e jelas, sebab isingetken i ja nari rehna surat e. Lit deba ngatakenca maka Paulus me si nuratkenca, tapi lit ka deba si ngatakenca maka Barnabas ka penulisna, enda erpalasken pendapat Bapa Tertullianus. Jenari pendapat si deban, i bas Martin Luther nari ngatakenca maka Apolos me si nuratkenca. Memang adina sinen i bas kata pendungi, i bas Heber 13 ayat 23, i bas kitab enda, alu ngingetken gelar Timotius, enggo ndarat i bas penjara nari, janah Paulus me si lebih ngangkai kerna kecibal Timotius, e maka kemungkinen kami setuju maka si nuratken surat enda e me Paulus. Tambah kerna si e, i bas konsep teologi si iajarken i bas surat enda pe, maka Paulus me masa si e sebagai ahli teologi si lebih memahami kerna Taurat bage pe undang-undang si tetap igelem kalak Jahudi. Erpalasken bahan oratenta bas perpulungenta sendah, alu tangkas isingetken maka lit turah kiniseran i tengah-tengah perpulungen e, i bas mpertahanken kekristenenna, adi siperdiateken kari seh ku bas ayat 34. Alu tangkas maka kiniseran e teridah i bas bentuk penggombang-gombangi, ilukai, ipenjaraken seh pe ikerdilken alu ngerampas erta-erta perpulungen. Piga-piga sumber ngataken maka kiniseran e turah i bas kelompok-kelompok kalak Jahudi si mpertahanken pengajaren Judaisme guna ngambati perkembangan perpulungen Kristen alu nekanken Itu sekali, Bang, ya. Alu nekanken pengajaren undang-undang kalak Jahudi. Kedungenna penulis teridah alu terang-terangen mbela kerna status Kristus jadi keselamaten si kin lebih belinen asangken malaikat-malaikat bage pe Musa. Alu kata si deban, maka penulis surat Heber menolak keselamaten alu tindaken dalanken Taurat, sebab Kristus belinen asangken Taurat ntah pe undang-undang kalak Jahudi. Rikutken kiniseran si nerpa kegeluhen perpulungen, tentu enda maba dampak negatif dalam pengertin lit nge kemerosotken kemunduren i bas mpertahanken kiniteken man Kristus. Enda teridah i bas ayat 25, maka penulis enda ngatakenca, "Ula kita bagi seninata si enggo lanai reh ku bas perpulungen." Sebab enggo lit piga-piga perpulungen nadingken kinitekenna dingen mulih ku bas kiniteken si nai. Bage pe i bas pasal 10 ayat 32 seh 39 teridah situasi kiniteken perpulungen enggo terjadi kemunduren i bas mpertahanken kinitekenna. Si erbahanca penulis ngajuk perpulungen alu mindo, segelah perpulungen tetap megenggeng i bas njagai kinitekenna man Kristus Jesus amin gia erbage-bage kiniseran si turah i bas mpertahanken kiniteken e. Guna mpeteguhi perpulungen erpengarapen man Dibata, isingetken maka erkiteken kiniteken man Kristus nge manusia ndatken kebebasen i bas ukumen kematen nari erkiteken dosa, labo erkiteken Taurat ntah pe undang-undang, keselamaten idatken. Nai dareh asuh-asuhen me ipersembahken guna pengalemi dosa, tapi genduari arah kematen Kristus, dareh Kristus me si njadiken kegeluhen manusia mbaru. Kegeluhen si enggo itebusi teridah i bas pengarapen dingen kesetian, i bas erkiniteken seh Dibata nehken padanNa. Kegeluhen si enggo itebusi teridah i bas biak si sampaten dingen si kelengen dingen tetap tutus ku bas perpulungen amin gia erbage-bage percuban ngupuh. Aplikasi, adi sitarik kempak kegeluhenta selaku ngawan ni perpulungen Tuhan, memang kecibal keaktifenta i bas dahin-dahin pelayanan gerejata tuhu-tuhu memprihatinken denga kal. La lit setengah pe ngawan GBKP si terlibat i bas kegiatan gerejanta. Memang ntah gereja si deban pe kari labo pedauh-dauhisa kal kerna situasina bas raduken ras gerejata. Saja kecibal enda kap kami tentu jadi sada pendahin si mbelin si harus iukuri alu mbages. Erpalasken penelitian Litbang, maka 10 persen denga ngenca jemaat GBKP menyadari maka ia e me selaku ringring i tengah-tengah gereja. Si 10 persen enda igelari sebagai jemaat empatos, 30 persen sebagai jemaat simpatos, ras 60 persen sebagai jemaat apatos. Erdandanken kecibal enda, maka gerejata harus cepat berbenah guna mpekena-kena kecibal enda, sebab banci saja jadi, adi erkiteken bagenda denga kin karakter jemaatta, enda mungkin si mempengaruhi, maka di bawah 40 persen denga nge jemaat terlibat ntah pe aktif. E maka arah tema perpulungen jabu-jabuta sekali enda, e me tutus dingen si iah-iahen, ngajuk kita kerina, segelah kita banci tutus dingen sipakeken dirita guna ngiahken temanta si deban. Tentu pengertin ngiahken e labo terjeng ndilo alu belas-belas, tapi lebih asa si e uga kita selaku gereja banci menjadi magnet nandangi kegeluhen kalak si lang aktif. Gereja e me kita harus menghidupi setiap firman yang ditaburkan lewat mimbarnya. Kegeluhen gereja harus lit si menarik, si erbahansa kegeluhen kalak si deban ertedeh ate, rindu, ntah pe bengket ku bas persadan e. E me pengertin tutus imaksudken tema perpulungen jabu-jabuta bas sada minggu enda. Alu pengarapenta, maka taneh gereja enda pe merga akap ngawanta pas bagi merga akapna tupung ia ndatken taneh kerja bas peradaten. Sederhanana i bas pengukuri kami, gelah banci tersehi melampaui 40 persen, ban kami bagenda bandingenna, adi jabu pandita, jabu pertua diaken, jabu pengurus PJJ, jabu pengurus kategorial, jabu pelayan KKR, bage pe ntah unit-unit si deban aktif, bas pengakap kami pulung i bas dahin-dahin gerejata. Jenari gereja la obahna bagi rumah makan ntah pe taman bunga. Ndauh pe rumah makan e, adi ntabehlah panganna, tentu iayaki kalak, la akapna soal kerna erga, si penting idatna nanamna. Tuhan si masu-masu, selamat ngelai. Enda, Bang. Iya. Bujur. Bujur, bujur. Bujur ninta man panditanta si enggo mbabai kita i bas sermon wari sendah enda i bas PJJ, tutus dingen siah-iahen. Adi sidah ndai, secara sederhana isehken panditanta adi jabu pertua diaken, pengurus kategorial, unit-unit pelayanan, e saja pe aktif kerinana mungkin kata 40 persen e enggo me kari banci reh urakna. Adi bagelah silakoken i bas perdalanen kegeluhen perpulungenta gelah alu bage tersehi ka si niarapken gerejanta. Si peduaken tutus i bas ngelai enda, ngiahken enda pe, isehken panditanta man banta tentu, la saja soal cakap si bahan kita, tapi lit min hal si menarik. Hal si erbanca kalak rate tedeh nandangi perpulungen e, gelah alu bage malem atena ngikutisa meriah ukurna i bas ngikuti kegiatan-kegiatan si lit i tengah-tengah gerejanta. Jadi, e me iakap kami sisehken panditanta man banta kerinana, ntah lit tambahen, ntah lit penungkunen, ibereken kami kesempaten man banta kerina. Apai kita si terbelas? Pendeta Malem. Iya, aku lanai kueteh pe ngerana, Bang, kulengkap kal bana, Bang. Iya, oh ya, iya, oh ya, iya, iya. Selvina. Lanjut lebe, Bang. Ini denga masuk, Bang. Lanjut, Bang. Fitri. Kaka Beru Ginting, Batu Lima nari. Ya, adi bage dahndu, oh, Junita. Enggo lengkap kal ban Bang Belit, Bang. Oke, ya. Ya, adi enggo lengkap, gua agi me lanai bo perlu bereken kam man pendeta perbeliten ban kesimpulen, adi lanai si tambahi mungkin. Payo nge kata pendetanta perbeliten bas grup tan erbi. Ndarat kari kena kerina, lanai bo keri meriah sermon enda, payo ka kepeken sekelende, kuakap erbi. Jagar-jagar ngenca tuhu ka kepe. Iya, ya, adi bage ka kin, ya. Ya, adi bage man bandu kekelengen kami, Pendeta Elesi, babai kita i bas sermon khotbahta i bas minggu enda. Ya, bujur, Bang. Siterusken ka ku bas sermon guna bimbingen kebaktin mingguta i bas wari Minggu enda. I jenda invokasionta ibuat i bas Lukas 2 ayat 46, nina, "I bas wari si peteluken idapetina Jesus kundul ras guru-guru agama Jahudi i bas Rumah Pertoton. Ibegiken Jesus pengajaren guru-guru e janah isungkunina pe." Bage pe ilanjutken ku bas bahan pengogenta, i bas Perbahanen Rasul-Rasul 22 ayat 1 ras si peteluken, enda iogeken kari secara tunggal. Bagenda nina katana, "O senina-senina ras bapa kerina, begikenlah aku ngerana i bas aku mbela diringku." Asum ibegi kalak Paulus ngerana i bas cakap Jahudi, reh tengtengna ia kerina. Iterusken Paulus ngerana nina, "Aku kalak Jahudi, tubuh i Tarsus i propinsi Kiliki, tapi ipebelin-belin i kuta enda. Aku bekas murid Gamaliel. Iajarina aku kuga arusna ngikutken undang-undang, seh maka aku jadi kalak si tutus erdahin i bas Dibata, bali ras kam i bas paksa enda." Terjeng jenda pengogenta, iterusi pe ku bas bahan khotbahta, Ulangen 6 ayat 1 seh kari ayat 9, enda pe iogeken ka secara tunggal. Ulangen 6 anak ayat 1 seh 9, nina bagenda, "Enda me kerina undang-undang si iperentahken Tuhan Dibatandu man bangku, gelah kuajarken man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undang e i bas negeri si nandangi ianindu. Kidekah geluhndu arus maka kam ras sinursurndu erkemalangen man Tuhan Dibatandu, dingen ngikutken undang-undangNa si kubereken man bandu, gelah nggedang umurndu i bas negeri e. O bangsa Israel, begiken ras ikutkenlah undang-undang e. Adi bage mejuah-juah ras jadi bangsa si mbelin me kam, janah ngiani taneh si mehumur e sue ras si enggo ipadanken Tuhan Dibatandu nini-nininta. O Israel, ingetlah enda, maka Tuhan si sada e kap ngenca Dibatanta. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarken e man anak-anakndu, persingeti rusur, subuk sanga kam i rumah ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi ntah pe sanga kam erdahin. Iketkenlah undang-undang e i bas pergelangen tanndu, pakeken i bas perdempakenndu, gelah jadi persinget man bandu. Suratken e i bas binangun pintu rumahndu ras i babo pintu gerbangndu." Enda enggo ipesikap kami suplemen bahan khotbahta, si pemena bengket kita ku bas kata perlebe. Penelitian nuriken maka kunci keberhasilan sekalak anak dipengaruhi oleh keseimbangan kecerdasan IQ ntah pe intelligent quotient, EQ ntah pe emotional quotient, ras SQ ntah pe spiritual quotient. IQ ras EQ membantu anak untuk mampu bertindak secara tepat dan cerdas. Sedangkan SQ membantu anak untuk menemukan jawaban tentang makna dari perbuatan atau tindakan yang dilakukan. Megati kal kita selaku orang tua hanya fokus guna kecerdasan IQ ras SQ saja. Misalna, silesken anakta i bas ingan les si ternama, gelah jago matematika ntah bahasa Inggris. Siajari bergaul setelah banci ia berinteraksi, tapi lupa kita ngajarken SQ man anakta. Sebab lit penggejapen kurang bermanfaat atau tidak bersifat akademik. Arah Minggu Pendidiken enda njemba kita orang tua, segelah mereken pendidiken SQ man anak-anakta, segelah mehuli kegeluhenna. Sibengketi ku bas penjelasen teks. Secara harafiah, Kitab Ulangen ertina sesuatu yang diulangi. Isina e me pidato Musa guna ngingetken bangsa Israel kerna padan Dibata man bangsana. Si jadi bahan khotbahta sendah e me kapken bagin Musa mpersingeti bangsa Israel kerna salah sada pedah Dibata, segelah erkemalangen man Dibata, berdasarken Ulangen 6 ayat 1 seh 9. Teks enda pe tema umum Kitab Ulangen si biasa ikataken Shema Yisrael. Bagin ayat 1 seh ayat si peteluken enda pedah Musa segelah bangsa Israel erkemalangen man Dibata. Ope denga bangsa Israel mbengketi Kanaan, isingetken Musa mulihi kerna pedah Dibata, e me segelah bangsa Israel rikut ras sinusurna erkemalangen man Dibata, bage pe ngikutken undang-undang Tuhan. Erkemalangen man Dibata i bas bahasa Indonesia ikataken takut akan Tuhan. Takut akan Tuhan ertina memberi penghormatan atau menghormati. Jadi, takut akan Tuhan dapat diartikan memandang Allah dengan keagungan dan penghormatan sebagai Allah karena keagungan, kekudusan, dan kuasa-Nya yang besar. Alu kata lain, erkemalangen man Dibata, e me menyadari maka Dibata e me Maha Kuasa, janah kita e me tinepa si terbatas. Pengakun enda pe mpengasup kita lako ndalanken undang-undang Tuhan, janah pedah enda pe harus ipeseh man kesusurenna, adi bage ialoken bangsa Israel me padan Dibata, mejuah-juah i bas taneh si ipadanken janah jadi bangsa si mbelin. Bagin si peduaken enda i bas ayat 4 seh 6. Tuhan itu Allah yang Esa. Bagin enda lebih dikenal dengan sebutan Shema si ertina perintah yang harus didengarkan dengan penuh perhatian dan ketaatan untuk mengerti. Tuhan sada kap ngenca e me Dibata. Pedah enda dasar larangen man bangsa Israel guna ersembah man dewa-dewa. La lit Tuhan si patut isembah seakaten Dibata saja. Pengakun enda pe cukup terkenal i bas kalak Jahudi i bas jaman Jesus, sebab ibelasken tiap wari, janah secara tetap ibelasken i bas kebaktin sinagoge. Pengakun enda pe ibarengi alu perbahanen si teridah arah engkelengi Dibata asa ukur, asa tendi, ras asa gegeh lit. Ukur ntah pe perukuren i bas budaya kalak Israel iertiken pusat kegeluhen, pergeraken seluruh aspek kehidupan. Ertina, meletakkan sesuatu yang terpenting, e mekapken pedah Dibata si itulis i bas ayat 4 seh 5 ndai, di tempat yang terpenting, e mekapken perukuren. Pengakun Dibata itu Esa iikuti alu engkelengi Dibata secara totalitas, janah ola ndigan pe lupa kerna pedah e, sebab penting guna kelangsungan kegeluhen. Bagin si peteluken, ayat 7 seh ayat si pesiwahken. Enda turiken man anak-anak i bas kerina dampar. Musa pe mbereken pedah man bangsa Israel, segelah pedah e pe ituriken man anak-anakna. Pedah e mempengaruhi padan Dibata man bangsa Israel guna jadi bangsa Israel, jadi bangsa si mbelin, si makmur ras mbelin. Persikapen enda berkaiten ras pengajaren Kata Dibata man anak-anak. Bangsa si mbelin berawal dari rumah yang kecil. Pendidiken si ajarken orang tua man anak-anak menentuken nasib sada bangsa. Sebagai orang tua, tentu megati nge kita mbereken pedah man anak-anakta, tapi si imaksudken teks enda berulang-ulang atau dengan kata lain alu rajin. Pedah Dibata e labo terjeng pernah iajarken man anak, tapi ajarken alu rajin, berulang-ulang, terus-menerus di setiap momen, subuk i bas rumah ntah pe bas perdalinen, subuk ngadi ntah pe erdahin, setiap momen e me pendidiken. George Miller, sekalak psikolog, ngataken maka kapasitas otak manusia guna mengingat memori rata-rata kurang dari 10 ingatan dan akan hilang dalam hitungan 30 sampai 40 detik, ntah pe ikatakenna short term memories. Erkiteken si e, segelah pedah e banci berhasil diterima dan dimengerti, harus ulang-ulangi. Musa pe lalap ngulih-ngulihi pedah Dibata man bangsa Israel, sebab megati i bas posisi aman lupa kita man Dibata. I bas ayat si pepituken enda, ngajarken anak secara verbal ntah pe ucapen, adi bas ayat 8 lebih ku arah visual. Makna didikan di balik simbol. Ikataken, iketken bas pergelangen tan. Sebagian besar aktivitas menggunakan tangan. Jadi, adi iketken i bas tan, si pertama lebe gampang dilihat, ibaratken jam bas tan. Si peduaken banci ka iertiken kai pe si idalanken tanta harus bagi si ngena ate Dibata. I bas perdempaken lebih mengarah ke area mata, cara kita memandang sesuatu, bage pe iketken i bas bidangen pintu ras pe pintu gerbang. Arah konteks enda perlu sipahami bahwa tidak ada keberhasilan tanpa kedisiplinan dan ketaatan. Invokasionta ndai nuriken Yesus megiken pengajaren guru-guru agama Jahudi i bas Rumah Pertoton, janah nungkun ka Jesus man guru-guru e. Enda labo jadi bage saja, tentu ibarengi dengan pendidiken i bas keluarga ras pendidiken sinagoge. Kebiasaan enda njadiken Yesus ngasup mbegiken pengajaren, ngantusisa, janah berinteraksi alu penungkunen. Ogenta pe Perbahanen Rasul-Rasul 22 ayat 1 seh 3 nuduhken ketutusen ate Paulus erkemalangen man Dibata. I bas kerina kecibal kegeluhen, subuk perbeben si mberat jadi man bana, la ia nggit nadingken Dibata. I bas keterpanggilen Paulus jadi rasul, la ngkurangi kepatuhenna nandangi undang-undang Tuhan. I bas persoalen si jadi man bana, teridah ia kalak si pentar mbegiken pengajaren ras ndalankenca. Teridah i bas pembelaen Paulus tupung massa ersura-sura mbunuh Paulus, Paulus la erargumen, tapi nuriken pengalamen pribadina. Sebab argumen make pengalamen pribadi umumna hal si sulit ibantahken. Paulus pe nuriken, "Usihlah aku i bas ndalanken kata Dibata e." Nuduhken Paulus enda guru arah pengajaren ras pe perbahanenna. Si peteluken bagin si pendungi. I bas minggu pendidiken enda ngingetken kita orang tua segelah mediate nandangi intelektual ras spiritual anak. Duana enda labo banci sipesirang, ia memiliki pengaruh si penting nandangi keberhasilen kegeluhen anak. Pendidikan spiritual memang la lit ijazahna si berguna guna memperlengkapi berkas pengalaman kerja, pelamaran kerja. Tapi ternyata pendidikan spiritual berpengaruh penting i bas keberhasilen anak. Sikap ngaturken anak i bas pendidikan intelektual seh mehulina, tapi pendidikan spiritual pe mehulilah si aturken. La terlambat anakta ku sekolah, ajarken ka anak-anakta untuk disiplin ka i bas kebaktin sekolah minggu. Penting ngoge buku pelajaren, tapi ngoge Alkitab pe penting. Selaku gereja pe sidukung ka kebaktin bage pe kegiatan-kegiatan anak sekolah minggu, segelah e kelas sekolah minggu lebih menarik ras kreatif dalam menyampaikan firman. E maka guru sekolah minggu pe perlu iperlengkapi runggun secara fasilitas, dana bage pe pemeteh, segelah ngasup ka mengajar secara kreatif. Enda me si enggo pesikap kami, ras-ras ka kita nambahisa, segelah ermehulina ka bahan PJJ-ta, bahan kebaktinta minggu enda, bujur. Bujur ninta man panditanta si enggo mereken gambar banta kerna Bahan minggu pendidiken enda i bas temanta erkemalangen man Tuhan, enggo enda ituriken panditanta kerna uga tingkat-tingkat intelijensi nandangi anak-anakta i bas pengertin IQ, EQ, SQ, si berpengaruh ku bas kegeluhen anak-anakta. Si sedekah enda biasa kita hanya berkutat bas EQ ras IQ, lupa kita bagian SQ, spiritual quotient. Jadi, arah bahanta enda pe, pendetanta lit sitik nekanken man banta, nitipken man banta, maka pendidiken enda harus imulai bas anak kecil, mulai bas anak-anak nari ia, alu kata si deban gelah min gereja-gereja pe, kita pe mperdiateken pendidiken nandangi anak-anakta secara spiritual, e me i bas uga kita mengambil bagian, memberikan waktu, memberikan perhatian khusus nandangi anak-anak KKR-ta, sekolah mingguta. Jadi, iakap kami si banci ban kami bas paksa enda, i bas kai si enggo ituriken panditanta man banta, itutup kami share screen enda, gelah alu bage banci ka kita radu ras kita nambahisa i bas kata temanta erkemalangen man Tuhan. Ya, man banta kerinana si hadir bas paksa enda. Lit kira-kira tambahan i bas kita nari, ntah pe penungkunen? Uga ninta? Soal uga kita banci erkemalangen man Tuhan. Ya. Lit, ya, kami besok, Pendeta. Ya, silakan. Ya, bujur. Erkemalangen man Tuhan sebagai tema. Enda sebagai masukan-masukan saja ya, labo kami apa. Erkemalangen man Tuhan enda temana, janah enda adalah minggu pendidikan. Jadi, kami i bas rembang kami adalah guru, jadi akap kami perlu jadi masukan man banta, guna ndai panditanta tersinget kerna perkembangan anak yang perlu belajar me bage, mulai dari kecil sampai seterusnya. Memang i bas dunia pendidikan terkenal dengan mottonya long life education. Artinya pendidikan belajar seumur hidup, di mana saja, kapan saja. Jadi bahwa apapun yang kita lakukan itu semua merupakan satu pembelajaran sehingga kita banyak tahu dan bisa kita menjadi lebih baik dari hari-hari sebelumnya. Jadi akap kami, masukan i bas kami dari sekalak guru, maka pendidikan yang pertama dan yang utama, rikutken bagi i bas Pustaka Si Badia, adalah keluarga. Jadi, lit sada perbandingen, lit sada relasi keterkaitan antara keluarga yang harmonis i rumah, anaknya juga akan lebih tertib di sekolah, bage. Kontradiksina, maka orang-orang yang tidak tertib, siswa-siswa anak sekolah si la tertib i sekolah, misalnya, kalak si bandal lah dalam tanda petik ya, tidak tertib bagelah. Sebab orang bandal belum tentu bodoh, me bage. Orang yang tidak tertib di sekolah, besar kemungkinan di rumah juga, ya, keberadaan rumahna pe mon-mon memang la tertib bage. Megati isungkun kami bage anak-anak ke sekolah bage si la tertib enda, uga kecibal keluargana, memang umumnya mereka melakukan hal yang tidak tertib di sekolah, erkiteken di rumah memang kurang perhatian bage. Kurang sentuhan kasih dari keluarga. Jadi akap kami, enda perlu ipebetehken man ngawan perpulungenta kerina melalui khotbah bagenda rupana, bahwa memang inti daripada si anak itu menjadi, ya, tidak tertib adalah karena hubungan yang tidak harmonis di tengah-tengah keluarga. Jadi akap kami di tengah-tengah keluarga perlu diciptakan keluarga yang harmonis, perlu diciptakan pendidikan yang menuju kepada takut akan Tuhan. Kuncina kuakap. I je ia kuncina, sehingga dia menjadi orang yang takut akan Tuhan, maka di sekolah pasti lebih tertib. Janah mbabai bana kari ia reh pe ku gereja, bage. Jadi adalah hal yang tidak benar, mon-mon bage diserahkan saja sama guru, diserahkan saja man guru sekolah mingguna anak enda. Itu adalah pandangan yang tidak tepat. Jadi setiap manusia memang perlu perhatian. Sehingga bagi kata kami ndai, ketika dia haus akan perhatian, ketika perhatian itu tidak dapatnya di rumah, maka di sekolah umpamana, dia akan menunjukkan sikap-sikap yang aneh mungkin menurut kita, tapi tujuannya sebenarnya adalah untuk diperhatikan oleh guru atau oleh orang lain atau pe temanna. Nah, jadi akap kami enda hal si mendasar si perlu ipebetehken man keluarga, segelah bahwa pendidikan itu sebenarnya bagi bas pustaka me bage nge nina, maka i tengah keluargalah pendidikan yang pertama dan yang utama. Bage ia. Jadi pendidikan yang penuh kasih bage ia. Sebab adi genduari enda pendidikan enda lebih apa ia guna mengerti siapa si anak e bage. Umpamana lit anak enda bandal, labo misi hukum. Kenapa dia bandal? Jadi pendekatan, kebersamaan orang tua ras anak-anak enda itu sangat berarti kal, bagelah. Umpamana si anak tidak pernah atau orang tuana, bapana contoh ya, bagi kami Mamre megati bage kan, mulih arah pendahin, lanai ku rumah tah ku kede atau ku ga bage. Padahal sebenarnya kehadiran dia, kehadiran seorang ayah di tengah-tengah rumah itu sangat dirindukan oleh anak-anak bage. Kebersamaan bagelah. La pe harus ngerana, tapi kebersamaan hadir di tengah-tengah keluarga itu sangat dirindukan oleh anak. Nah, bage ia. Jadi enda saja sitik bas kami sebagai masukan bagelah. Bujur. Iya, bujur man bandu pertua kami si enggo mereken masukan tambahan ka pe man banta i bas bahan khotbahta i bas minggu enda. Tole nari tali denga ateta si erbelas, tapi nambahi bahanta uga kita i bas erkemalangen man Tuhan, uga gelah alu bage i bas kita erkemalangen man Tuhan e tersehi ka bagi kai si cakapken kita i bas minggu pendidiken enda. Ya, apai ka kita? Aku sitik kal, Bang. Silakan. Ya, enggo mendai lengkap ban temanta Pendeta Elesi. Age sitik nari kal tambahi kami, teringet kami kerna pernah sibegi mungkin ya, kai nina Mahatma Gandhi. 1 ons praktek lebih berharga daripada 1 ton teori. Engkai maka bage ninta, soalna anak-anak si genduari, si kin memang enggo teh kita, si rikutken teknologi si canggih, ilmuna pe enggo canggih, dia lebih gampang meniru, asa mbegi bage, meniru, idahna. E maka, marilah kita harus ngasup jadi contoh man anak-anakta i tengah-tengah jabunta. E akap kami lebe pendidiken si penting kal, si harus ka pe tole ula lupaken kita sebagai orang tua. Sebab megati nge sibegi orang tua enda melala kal ngarahken, artina mandang anak-anak gelah ula bage, gelah ula bage nina. Tapi ia bage, enda kap kami lebe si pemena, e makana kerna si peduaken akap kami, kita harus bagi kai si kataken Ulangen ndai, rurat kal i bas pusuh. Artina rurat e makana bagi kata pendeta ndai, iulihi, iulihi lalap bage. Adi sidah i bas peristiwa Daniel, Sadrah, Mesah ras Abednego, i ja ia i bas taneh pembuangen, i bas ia mpertahanken kinitekenna, nggit kebenen kesah pe ia me bage, seh maka itutung pe ia i bas api, tapi bagem Dibata ngarak-ngarak kegeluhenna erkiteken enggo rurat kal kinitekenna ndai. Arapken kita pe maka anak-anakta i bas paguhna kinitekenna, gia kai pe si arusna inanamina rikutken kemajun jaman, apalagi ku teknologi akap kita me bage melala kal enda si man hadapenna, asa bancina harus paguh kinitekenna. E makana, enda me akap kami sitik kal ia, Bang, bujur. Ia, lit denga kita si nambahisa? Aku tah enggo gia ndai singetken agi tanda, Bang Pendeta Elesi, ban kai ndai tamu ndai la ndai kusimak kal kerina saja. Aku setuju kai nina bagi abang ndai Tarigan mergana. I bas otakta enda lit telu nina ndai me bage, intelektual, emosi, ras spiritualitas. Em si megati sebutken ndai, spiritualitas quality, emosi quality, ras intelektual quality. Memang aku sependapat nge enda bagi kai si kataken abang ndai Tarigan, janah adi sinen ka pe uga ka pentingna nilai-nilai spiritualitas bas bangsa Israel me bage nina uga ia ngerana kerna pendidiken man anak-anakna. Ia, kai kal pe ceritana, si menjadi keutamaan adalah spiritual quality-na, e lebe. Sebab bagi kata abang kami ndai Tarigan mergana, kalak gutul enda langa bo tentu erkiteken mutu. Tapi adi masalah spiritual quality-na, kin serbahansa latih akap orang tua e me bage. Adi bermasalah spiritual quality-na, maka penting kal dalam kaitan mempertahankan kerna menjaga dan mengutamakan kerna nilai-nilai spiritualitas, kualitas anak-anakta. Si peduaken, adi nina ndai Anggita lit malem, kerna Mahatma Gandhi. Payo ka kok kai si bahan Arun Gandhi, Arun Gandhi enda kempu Mahatma Gandhi, dah kam e me bage, artina tupung salah anakna, labo ia jungut-jungut, tapi erbual anakna ndai, terteh anakna erbual, reh nina Arun Gandhi, ya, labo kam si salah e, nakku, aku nge si salah ras nandendu ngajarken kam e, maka ota mulih kita, erdalen aku nina me bage, mulih kota nari ah ndai. Tangis anakna ndai, enca jenari la nggit anakna erbual. Tentu dengan pengajaren bentuk keteladanan si nyata, tentu e babai anakna ndai banci berubah. Aku e saja kok sitik nambahisa, tah enggo gia ndai singetken narasumberta ndai, Bang. Bujur, Bang. Bujur, bujur. Enggo kita melala masuken ka pe enda soal Mahatma Gandhi, Arun Gandhi. Lit denga bas kita? Tah bas Pendeta Johannes. Lanjut dulu, Bang. Ya, oke. Ya, adi bage akap kami, endesken kami mulih man bandu pendeta kami, gelah mabai ban kesimpulan bas perjumpanta enda sekaligus nutupsa. Ia kataken kami bujur man kam pertua kami Tarigan mergana si enggo memperlengkapi bahanta enda. Kami pe setuju bahwa memang secara psikologi pe ikatakenna bahwa anak yang bahagia itu besarnya akan menjadi pelaku kebaikan, anak yang tidak bahagia di masa kecilnya itu akan pembangkang masa besarna bage. Makana perlu kal kin memang enda siciptaken suasana si nyaman, anak merasa aman, dapat perlindungan i tengah-tengah keluarga, segelah pe i bas kita mereken pengajaren man anakta pe, Adina suasanana pe aman, hatina pe senang, otomatis pengajaren enda pe banci ibegikenna alu mehuli, janah iantusina ka, janah ilakokenna i bas kegeluhenna. Maka man banta orang tua sitegasken ka pagi sekali nari, untuk mendisiplinkan anak ras didik anak enda la banci iwakilken nina ndai pertuanta enda. Labo banci guna intelektualna iendesken saja man tempat les atau pe man guru, guna spiritual anakta enda iendesken saja man guru sekolah mingguna, la banci. Untuk menciptakan anakta enda jadi anak si cerdas secara intelektual, emosional, bage pe enda spiritual, la terlepas i bas usahanta orang tua. Ya, maka akap kami, pangen ka siakap latih i bas masa kecil anakta enda, daripada latih kita pagi bas masa tuana. Sebab adi enggo galang ia pagi, adi la mpaguh i bas intelektual, emosional, ras spiritualna enda ndai, latih me siakap pagi ngadep-ngadep ia i bas enggo mbelin. Jadi pangen nge siakap latih i bas masa kecilna, tapi santai kita pagi i bas usia besarna. Bage pe ndai enggo itambahi kakak kami Beru Barus, makana i jenda ituriken ndai bahwa memang pas kal, jadi pengajar yang baik itu adalah kita pe dapat ka diteladani. Kai si bahan kita tentu adalah pelajaran yang berharga man anak-anakta. Janah la pe ituriken ndai, la pe iajarken, adi idahna perbahanenta e dapat diteladani, enggo iresap anakta enda. Ya, makana jadiken anakta enda pe berspiritual baik bagi si mau dituju teks khotbahta bas wari Minggu enda kari. Ya, kita pe situduhken ka ketutusen ateta, uga ka kin kita selaku orang tua erkemalangen man Dibata. Jadi, enda pe bagi kata kami ndai, anak erkemalangen man Dibata labo banci jadi bage saja, harus lit kita jadi usihenna, janah pe terus-menerus ka nge enda iajarken. Sebab bagi katana otakta enda sitik kal daya tampungna, maka perlu iingetken lalap segelah e rurat nina ndai pendetata. Sebab uga kepaguhen anak enda pagi erkemalangen man Dibata diawali dari bagaimana pengenalannya akan Allah. Labo banci rurat kinitekenna man Dibata adi labo itandaina Dibata e. Bage pe ndai iandingken jenda Mahatma Gandhi, ya, lebih berharga 1 ons praktek daripada 1 kilo teori nina ndai kekelengenta. Bage pe ndai itambahi abang kami, Bang Belit, maka ituriken ndai i jenda maka kalak Israel, dia justru sangat-sangat mengutamakan spiritual kueten. Justru dari segi hasil penelitian si idah, maka dari segi intelektualna pe mereka justru semakin maju diakui dunia bage ka. Kita yang mengutamakan intelektual, justru bas intelektual ndai ka pe lenga ka bo kita mampu bersaing kal ku bas dunia-dunia luar. Jadi, em ia ndai kunci kesuksesan anak ndai. Si mekatep kita ndai sebab la lit ijazahna ning kami ndai. Banci ia rajin ku gereja, rajin jadi pengurus-pengurus kategorial pe anakta. La mon-mon kurang dukungenta, sebab siakap labo enda berpengaruh pagi i bas dunia kerjana. Padahal situhuna ketutusen e pe lit nge berpengaruh. Adi tutus ia berorganisasi bas gereja, jadi pengurus sekolah minggu, ntah pe permata, situhuna bage kam pagi dunia kerjana. Jadi sekretaris ia, enggo ia belajar menjadi notulen, enggo ia belajar erban warta. Situhuna memperlengkapi ia kang pagi situhuna i bas dunia kerjana. Tapi mekatep kal siakap erkiteken bagi kata ndai, sifatnya tidak terlalu akademik, maka la mon-mon siakap penting kal, padahal Pustaka Si Badia nurikenca sangat penting. Berawal kang enda kari kerna pasu adi bas teks ndai da kam enda mempengaruhi padan Dibata man bangsa Israel. Adi tetap ia paguh erkemalangen man Dibata, jadi me ia kari jadi bangsa si makmur si mbelin. Tapi adi la ia erkemalangen man Dibata, ia kehancuren ka si ialokenna bage. E makana kita pe sitekanken ka pagi, maka seh kal nge enda pentingna sekali pe labo lit ijazahna bage. Seterusna pe ndai iandingken ka abang enda, Arun Magandi. Enda kempu Mahatma Gandhi. Ertina i jenda ketika anakna ndai secara moral tidak baik, justru langsung diberikan hukuman, tapi adi salah ia mungkin i bas tugasna atau dengan nilaina ndai, labo mis ijungut-jungutina nina. Berbanding terbalik mungkin dengan kita pada umumnya. Adina merah nilaina, la mejile ia ngerjaken soalna, nembeh kita, tapi adi bas tindak-tindakan moralna, mungkin kita lebih tolerir ka, i bas si enda pe ternyata mehuli kalah kita ndidiksa, i bas moralna lebe si pekena, gelah ikut serta kari kerina ku bas intelektualna, emosionalna pe kari, sikap ratur kerina. Lebih asa si Dibata si pengasup kita, bage pe terkhusus man kita si jadi pelayan bas minggu enda, Tuhan si menyempurnaken kai si enggo iban kita bas wari si sendah. Bujur. Adi lanai lit nde momo, lanai lit momo, Bang, itutupken langsung. Enggo ndarat sekretarista ya. Jadi lit si man totonken kita gelah sidungi sermonta enda. Oh, adi la lit. Enggo me, Bang Sekretaris, sidungi me, Bang. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa, kataken kami bujur i bas kerina pasu-pasundu si mbelin, i ja kesempaten kami pe Tuhan, banci ka guna ngorati kata Dibata, si jadi bahan khotbah kami bas wari Minggu 6 Agustus enda, bage pe bahan PJJ kami minggu si reh. Kai si enggo isikapken kami enda Tuhan, janah enggo ka itambahi kami sharing, perlengkapindulah segelah enda pe pagi, banci ipeseh kami man perpulungenndu segelah tambah-tambah ka pengertinna. Setiap kami pe anak-anakndu Bapa si jadi pelayan i bas kebaktin Minggu bage pe ngerakut i bas kebaktin perpulungen jabu-jabu, Tuhan si mereken kesehatan ras kengasupen man kami, segelah min jadi bagi si ngena ate Dibata. Bage pertoton pengataken bujur kami enda Tuhan, bujur i bas kesempaten enda, Tuhan sekawal kami, janah erpengendes kami ku Kam. I bas Yesus Kristus Juru Selamat kami manusia. Amin. Amin. Bujur, bujur man banta kerina. Dibata si masu-masu kita kerina, bujur man bandu kekelengen kami si enggo mabai kita bas sermonta wari sendah enda. Jenari kataken kami selamat beraktivitas. Dibata si masu-masu kita. Tutup kami link Zoom-ta. Bujur, bujur.